In praktykproef mei sâltige teelt fan lânbougewaaksen tusken Marrum en Ferwert smyt ferrassende resultaten op. En it ferrassende sit him benammen yn de lokaasje fan dizze proef, oan de bûtenkant fan de seedyk en betiden sels yn de kwelder. Wat mij het meest verrast is dat, je toch, dat het lijkt dat de gewassen eigenlijk, ach, vrij goed aanslaan. En dat je dus ook op goed verzilte gronden goede productie kan halen en een mooi product. Oh, wat in jirpels, wat in jirpels. Ja, dit is super sâlt lân. En giet ek winters regelmatich ûnder seewetter. Dus der komt ek noch in kear in nij sâltlaachje oerhinne. En dêr is dus puer geskikt om, yn, om te sjen yn sokke silte omstannichheden wat der noch goed groeie wol. Der binne net allinnich jirpels teelt, mar ek oare gewaaksen dy't oer sâlte grûn kinne. Sa is dit bygelyks koalsied. Dizze sâlte stresstest foar lânbougewaaksen is hurd nedich, fine de inisjatyfnimmers. Om echt proefûnderfynlik ek foar de toekomst, omdat der no ja, yn Nederlân, mar ek wereldwijd in steeds gruttere fersilting optreedt, om te sjen welke rassen kin je daar noch en welke omstannichheden en hoe kin je omgean mei dus dy sâltere omstannichheden. Benammen de kwaliteit fan wat der fan it lân komt liket goed. It is by my minder sâlt as op dizze lokaasje ticht by see. It is altyd noch in kear of fjouwer, fiif sâlter as binnendyks. Mar ûndanks dat, ja, is de risping goed. We sille safolle ton, of it even oer jirpels ha, net helje as binnendyks. Mar de kwaliteit is toch behoarlik goed. De fraach is wol oft de bouboeren oan de oare kant fan de seedyk op dit ûndersyk sitte te wachtsjen. Ik tink dat men noch net sa hiel benaud is foar fersilting. It spilet net hiel bot. Mar do sjochst op plakken no ek al binnendyks, ûnder oare by Seisbierrum, komt ek troch de bodemdaling, dat dêr no al plakken binne wêr't nauwelijks mear wat groeie wol. Dus dat, ja, dat kin mooglikerwize op mear plakken yn de takomst binnendyks optrede. En dêrom is it moai datst sa'n gebiet hast úteinlik wêr't fan natuere al sâlter is, wêr'tst eksperimintearje kinst.